Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi Morom Phangchopi pensi birta nangpaklang pon ikpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati aingnam along Nilip VDC amaiphu Probin Tokbi aphan Sotiana lapen Koilamati adak aingnam adak arni kangsam porphai phli apor ingnar katengkhengdun pen ajok arengso nang. Nilip kaparlo ingnam mate nampi namdur kaparubom ajok marat api atum jokta kedo athai kapangthai pi-et ajoksi rongrup arlo lapen tovar monit atum kedo adim alingsi marat mareng ta nangchepachongrong ajok Koilamati lapen Chokihola adak adap lapen arni kangsam apor kedam kevang kacheleng kesung nang asonthotsi Nilip VDC Chairman Probin Tokbi jokta Koilamati pen Chokihola nathu kedambom ahut Koilamati aingnam arlo menmen ingnar ahur nangkepladun pak pen ajoksi. Lasi PWD lapen Forest Department hini cherap ra tovar pen asap dak kepan pon padothek asonte pusi Nilip rat choningri pon laso along KAAC kacharibom atum ta ardi pidun thek asonte pusi choningri padopon. Tovar kave pen ajok Saro arong arat atum kaningri. Saro arong along non puta keme atovar longdundelang, lasi pini Saro arong along methang rong isi pensi tovar kaselam asai keklem pon. Alongtin along amei meeting along sita BJP asong atum Sabka Saath Sabka Vikas pu ade angchun kaningjever alam ke lam jongjonglo. Lake itum kaningje alam kali, Saro arong arat atum kaningje alam. Ahok KAAC CEM Tuliram Ronghang sita Bithung Rengthama a constituency arlo detle kelang kachari kali, kaprek kaprek a constituency arlo sita tovar pen chenglok me rihing me lang an sita kaprek kaprek adim along tame pibomlo. Lasi Saro arong ta kaprek a constituency kalilo, Bithung Rengthama a constituency lo. Lasi tovar abang nangpatang pipedet lapen Saro arong along tovar nangpipe pu jongdam un-e bonsita contractor kachekrong Sonjib Ronghang abang amethang ale jongjong aphan lone mate ilitum kachinghon nei CEM Tuliram Ronghang aphan apharlo kachojon lone. Bonsita Saro arong rong asor atum ke manghuprongsi dokoklo. Lasi non kevangji MAC election aphrang tovar abang nangpatang pivek nangpo pusi havar arat atum pherangke angno nangthandun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, TK News. TK News pen pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, kardom.